Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Президент фембӕлд Къуайсайы цӕрджытимӕ, дзырд цыд проблемон фарстатӕ, афтӕ ма горӕты размӕцыды фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд Санкт-Петербурджы ӕфсӕддон-медицинон академимӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуынвӕнд чи кӕны, уыцы абитуриентты ныййарджытимӕ. Нотариалон палатӕ саразын, хицауады ивындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл дзырд цыд хицауады рабадты. Дзауы районы цӕрджытимӕ фембӕлдты фӕлгӕтты ма паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Къуайсайы горӕт дӕр. Ныхас кодта цӕрджытимӕ сӕ проблемӕты фӕдыл. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон скъуыддзаг цӕудзысты. Бынаты уал иуварсгонд ӕрцыд ӕхсӕнадон транспорты фарст. Горӕт Къуайсайы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы Гаглойты Алан ӕрдзырдта горӕты дарддӕры райрӕзты фадӕтты фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, уыцы иу рӕстӕджы ӕппӕт проблемӕтӕн аскъуыддзаггӕнӕн нӕй, фӕлӕ цадӕггай, иумиаг тыхтӕй, хӕстӕ нӕ разы куы ӕвӕрӕм ӕмӕ сӕ цӕсгомджынӕй куы ӕххӕст кӕнӕм, уӕд нӕ къухы ӕнӕмӕнгӕй дӕр бафтдзысты хъӕугӕ фӕстиуджытӕ. Кӕд Къуайсайы хӕццӕ нӕ кӕнӕм, нӕхи дӕр куыд уӕрӕхдӕр фӕнды мӕ сымах дӕр, уӕд уый ууыл дзурӕг нӕу мӕ шы проблемотӕ ис, куыд ӕргом уыцы проблемотӕ нӕ рох сты кӕнӕ сӕ зонгӕ нӕ кӕнӕм. Сындӕггай афтӕмӕй дӕр уӕ проблемотӕй, уӕ фарстатӕй скъуыддзаг кӕныны хъуыдыйыл ӕмӕ сӕ скъуыддзаг дӕр сындӕггай кӕй кӕнӕм, ууыл дӕр азулдзыстӕм. Къуайсайы цӕрджытӕн сӕ иуыл стырдӕр проблемӕтӕй иу у нуазыны донифтонгад. Ныридӕгӕн куыст цӕуы фарст аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрывналдзыстӕм доны хӕтӕлты арӕзтадмӕ, банысан кодта президент. Абон проект аразӕм, знон дӕр семӕ ныхас кодтон. Августы кӕронмӕ проект фӕуыджен арӕзт, доны проект. Дыууӕрдӕм ыл хъуыды кодтам, ошиозмӕ райдауӕм ӕви ма райдауӕм, йӕ аразыны зон. Знон уал ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, мӕ проект куы фӕуа, ошиозӕй райдауӕм ӕви ма райдауӕм сӕй тыххӕй. Ам мӕнӕ хӕхбӕстӕ кӕй уый тыххӕй зымӕг раздӕр райдауын байдайы ӕмӕ боныгъӕд раздӕр фехӕлын байдайы. Мӕнӕ кӕд мах ӕвӕццӕгӕн райдауджыстӕм ошиоз аразын. Мӕнӕ боныгъӕд кӕй уын бауаза кусын, уыцы куыст ошиоз нӕмӕнгӕй дӕр конд ӕрцӕуджынис. Сымаджы баззайа аразинаг, уый фидӕнмӕ арӕзт фӕуыджынис. Скъуыддзаг ӕрцыд транспорты фарст дӕр. Ног «Газель» ацы бонты цӕуын райдайдзӕн Цхинвал-Къуайсайы фӕндагыл. Цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты республикӕйы къухдариуӕгадмӕ, цӕмӕй сын радтой ног автомобиль. Ныр сӕ куырдиат ӕххӕст ӕрцыд. Нызокос кодтам 14 бынатимӕ «Газель». Мӕ хӕхбӕстӕ кӕй у, уый тыххӕй зымӕгы мӕнӕ хуымӕтӕг «Газельтӕ» кӕдон сты. Ӕрмӕст мӕнӕ ну сылгоймӕгтӕ нӕ кодта. Ӕрмӕст дыууӕ шолхӕй кӕсы «Газель» сӕры, уый зымӕгы сымахӕн не сбӕззыдаид. Гыццыл ӕвӕццӕгӕн аргъӕй дӕр зынаргъдӕр уыди, фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг ис мӕджы двухмостный кӕй фӕхонын байдайынц, уымӕн йӕ рӕстӕг нын гыццыл акъуылымпыдӕр и. Мӕнӕ фӕндыдис, цӕмӕй куы сӕуӕм, уӕд суспевод кӕнӕм. Фӕлӕ нын загътой, ашы мӕй ессӕзӕм числомӕ. Мӕ Хуыцауы фӕрсы уый дӕр хӕццӕ ис. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд горӕт Къуайсайы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фарсты фӕдыл дӕр. Республикӕйы ӕппӕт территорийы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл программӕйы фӕдыл президент дзырдта Дзауы районы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы дӕр. Гаглойты Алан ногӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, 2025 азы кӕронмӕ Хуссар Ирыстоны территори ӕнӕхъӕнӕй ифтонг ӕрцӕудзӕн газӕй. Ӕмӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, скъуыддзаг цӕуы Къуайсамӕ интернет бауадзыны фарст дӕр. Юг-телекомимӕ дӕр ныхас кодтон ӕмӕ Мегафонимӕ дӕр. Ирын алчидӕр ӕмбары Чъребайы ардӕм интернет райвазын. Во-первых, тынг зынаргъ лӕууы. Во-вторых, уырдыгӕрдӕм йӕ куыст у тынг уӕззау ӕмӕ тынг зын. Уымӕ гӕсгӕ гӕххӕтт дӕр федтам, гӕххӕтт ӕрвыстой Газпроммӕ. Мӕнӕ газы линия чеуылты цӕуы, сӕ къабел цӕуы ууылты. Мӕ сӕм гӕххӕтт ныффыстой, цӕмӕй Чъребайы ардӕм ма уарзой, фӕлӕ мӕ ам баиу кӕной. Ме ардыгӕй ирвӕзой Къоисомӕ, ӕмӕ цӕмӕй связь хуыздӕр уа, мӕ интернет дӕр скусы. Президент ӕрдзырдта ног куысты бынӕттӕ саразыны фӕдыл дӕр. Хуыйӕн фабрикӕ БТГ-йы къухдариуӕгадимӕ бадзырды фӕстиуӕгӕн республикӕйы территорийыл гом ӕрцӕудзӕн уӕлӕмхас филиалтӕ. Президенты фембӕлд цӕрджытимӕ ахаста цалдӕр сахаты. Ацы рӕстӕджы бантыст бирӕ проблемӕтӕ бынаты аскъуыддзаг кӕнын. Гаглойты Алан ма бахӕс кодта, цӕмӕй Къуайсайы цӕрджыты ӕнӕкъуыхцытӕ ифтонг кӕной ласгӕ газӕй. Баллонтӕ дзаг кӕныны проблемӕ аскъуыддзаг ӕрцыд, банысан кодта Гаглойты Алан. Цӕрджытӕ цымыдис кодтой ӕфснайӕн банчы филиал бакӕныны фарстмӕ дӕр. Нӕ Сбербанкерӕн кусы, цӕмӕй мӕнӕ телефоны цы приложение вӕййын байдайы, мӕнӕ Сбербанкӕн куыд у? Уырысы, цӕмӕй телефонӕй прямо дӕ бон уа оперевод кӕнын ӕндӕр картӕмӕ. Тынг дзӕбӕхыл бакуыста. Абон нӕ, знон фыццаг сахатыл атахти Мӕскуымӕ. Ӕндӕр фарстатыл дӕр ӕмӕ в том числе ацы фарстатыл дӕр. Куыстыл сӕ мӕнӕ ныфс ис, даже банкоматмӕ сӕм дӕр кӕй нӕ хъӕуджын, фӕлӕ телефон дӕм ис мӕ дӕ телефонӕй дӕ хъӕбул у, де фсымӕр у, дӕ сӕрыхицау у. Москвамӕ дӕр, Зӕджыхъӕумӕ дӕр ахуыр кӕны вишифаеттыл хъуыддӕгтыл, цӕмӕй уырдыгӕй ардӕм дӕр ӕмӕ ардыгӕй уырдӕм дӕр ӕвшы возможность цӕмӕй уа. Къуайсайы цӕрджытӕ цы фарстытӕ размӕ кодтой, уыдонӕн сӕ фылдӕр уыдысты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕ райсыны фӕдыл. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ бирӕтӕ разы не сты ног бӕстыхайы фатертӕ растуӕрст кӕй не рцыдысты, уымӕй. Фатертӕй бирӕты ныры онг дӕр ничи бацард. Бирӕтӕ та сӕ ауӕй кодтой ӕмӕ цӕрынмӕ ӕндӕр бынӕттӕм ацыдысты. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕ цӕрджыты хайадистӕй ацы фарстӕн раст аскъуыддзаггӕнӕн нӕй. Йе стырдӕр проблемӕ сӕ мидӕг вӕййы бойты. Алы ран дӕр. Къуайсай дӕр, мӕ абон горӕты дӕр. Проблемӕ алчидӕр уынын байдайы. Фӕлӕ сӕйнӕ фӕлтау мӕнмӕ исчи фӕхъыг уа, фӕлтау ӕз нӕ зӕгъджынӕн. Ме уӕртӕ иннӕ зӕгъӕд. Мӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ ничи ницы не сдзурын байдайы. Мӕ проблемӕ баззайы куыд уыди, афтӕмӕй. Мӕстӕй кӕрӕдзийӕн мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ мӕгуыры хъӕстытӕ кӕнын байдайы. Хъуамӕ чи сӕры бынаты, сӕрд дӕр мӕ зымӕг дӕр, уый уӕхицӕй хуыздӕр исчи зоны. Дуӕрттӕ ӕхгӕд кӕсы хӕдзӕрттӕн сты, уый уӕхицӕй хуыздӕр исчи зоны. Уомӕ ӕз курӕг дӕн. Фӕлӕ ма цы фарстай, фӕкӕсут-ма, куыд растдӕр у. Афтӕ йӕ иу ма скъуыддзаг кӕн. Дзырд цыд горӕты статусӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм устав ӕмӕ ӕндӕр нормативон барадон акты цухдзинады фӕдыл дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн юридикон фӕдыздӕхӕны фӕзыны проблемӕтӕ, уӕлдайдӕр та цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон документтӕ саразыны тыххӕй бахъӕуы Дзауы поселокмӕ ацӕуын. Къуайса Дзауы районӕй ахицӕн кӕнын у бирӕрӕстӕгон процесс, банысан кодта президент. Уымӕн ӕмӕ дзы ис бӕрӕг проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы парламенты ӕмвӕзадыл, фӕлӕ ӕввахс рӕстӕджы горӕты фӕзындзӕн сӕрмагонд нотариус ӕмӕ ацы хъуыддаг фӕрогдӕр кӕндзӕн къуайсайӕгты уавӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ ма радтой бынӕттон телеуынынад кӕй нӕ кусы, уыцы фарст дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы Къуайсайы цӕрджытӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ радтой 30 фарстӕй фылдӕр. Ӕппӕт размӕгонд фарстытӕ хаст ӕрцыдысты Суагъӕмӕ ӕмӕ скъуыддзаг цӕудзысты этаптӕм гӕсгӕ. Четкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр президент инспекцион азылд сарӕзта Къуайсайы социалон объекттыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг бацыд скъола, сабидон ӕмӕ рынчындонмӕ. Гаглойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы къухдариуӕгады сӕйраг хӕстӕй иу у Къуайсайы цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта горӕт Къуайсайы скъола. Уым паддзахады сӕргълӕууӕджы хайадистӕй гом ӕрцыд ног кълас физикӕйы предметӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, классы ис ног нырыккон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад. Старались. В школе будет. Я в шоке. Старались подобрать все самое лучшее. Ну, список я составила, и все, буквально только одного Имеется в виду что-то. по Все качеству, есть. по качеству. Все есть. Спасибо большое. Спасибо. Я думаю, что детям будет чем заняться, будет интересно. Постараемся. Есть проблемы с настройкой, Да. но этот недочет мы тоже исправим. Ӕцӕгӕйдӕр, мӕнӕ нӕм куы фӕхӕццӕ и мӕ курдиат, уӕд Ну, сразу, прямо сразу. Арвыстам, бацагуырдтой, мӕ сӕ хуыздӕргӕнӕн уыди, хӕвдоны ссардтой. Тынг хорз дӕр сывӕллӕттӕ. Гайтма сывӕллӕттӕн фадат ис, мӕнӕ рассагъта. Рассагъта сывӕллӕттӕн вӕййы чи Къуайсы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ахуыргӕнджытӕ бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кастысты ахӕм лӕвармӕ, ӕмӕ президентӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ. Давнович, наш ахуыргӕнӕг, уже 30 лет, вообще, мӕнӕ режиссер стал. 30 лет, да. Кӕдӕй-уӕдӕй фантастически. Мӕ уынаффӕ кӕнӕм ахуыргӕнджыты номӕй, сывӕллӕтты номӕй, сывӕллӕтты ныййарджыты номӕй, уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, иу къосы сывӕллӕтты нӕхи сывӕллӕттӕ фӕхудинаг. Ахӕм ахӕм хъуыддаг махӕн мах стӕм стыр райгонд. Ерен ахӕм куывд ракодтай, ахӕм куывд ракодтай, ахӕм. Ма уый фӕстӕ доктор Мор. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ, дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Президент ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн Къуайсайы скъолайӕн. Кӕд улӕфты рӕстӕг у, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрбацыдысты ног кълас фенынмӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, президентимӕ дӕр базонгӕйы тыххӕй. Афтӕ нӕу Давыд. Вот и все. Президент бабӕрӕг кодта Къуайсайы рынчындон ӕмӕ федта медперсоналы куысты уавӕртӕ. Сӕйраг дохтыр Цхуырбаты Улянайы ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчындоны ныр дыккаг аз нӕй хъармдон, арӕх фехӕлы хъармгӕнӕн системӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг азылд процедурон хатӕнтӕ ӕмӕ палатӕтыл. Кайсы перевязочный? Это перевязочный. Мына Ваша проблема у, ӕвӕццӕгӕн фыццаг азӕй, в первый же год все это стало разрушено. Подумка, в первый же год. В первый же год. Кӕд афтӕ райдыдта фыццаг азӕй дыккаг азӕй, уӕд ӕй нӕ уыди, сӕмӕн афтӕ у, фӕрсӕг нӕ уыди. Ом нӕ уыдысты, ӕрбацыдысты морами фӕстӕдӕр. Федтой сӕ, ныффыстой сӕ. Ой, сӕлы конд мидӕгӕй къул у види. Къул у, къул. Иу къулджы раивтам ӕртӕмӕнӕн зубной дӕр ракалди, мӕ иу къул евӕд раивтам через год. Хатӕнтӕ бирӕтӕ сты мӕгуыры уавӕры, хъӕуы сӕ ӕввахс рӕстӕджы цалцӕг кӕнын, банысан кодта Гаглойты Алан. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхайӕн ӕддейӕ дӕр ӕмӕ йӕ асинтӕ дӕр хъӕуы сцалцӕг кӕнын. Уымӕ уӕлдай ма Гаглойты Аланӕн фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, тагъд ӕххуысы машинӕтӕ дӕр сты цалцӕггӕнинаг. Ерын сӕмӕй пайда кӕнут идӕй таблеткӕ. Пом есть тут таблетка. Калтамиттӕ. Мӕ горӕтмӕ та? Мӕ ой зымӕги сӕве. Мӕ зымӕги нӕ сӕве. Зымӕги иннӕ нӕ? Мӕнӕ хол. Твои фӕндогуат кӕнут таблетка. Мит куы Уӕд таблетка. Президент бацымыдис кодта, рынчындон хостӕ куыд ӕххӕст у, льготӕйы категорийы рынчынтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ фаг ис ӕви нӕ, ӕмӕ сӕ рынчындон афоныл ифтонг ӕрцӕуы, уымӕ дӕр. Льготӕ цыдӕртӕ нӕй. Льготнитӕй сӕмӕн. Адон льготӕ сты мӕнӕ. Мӕнӕн сытӕнӕг. Глимепирид, то есть сахарный диабет, кӕсӕгӕй глимепирид нӕм нӕй, колбасмет нӕм нӕй. Ну, вон Паркинсонимӕ науком нӕм нӕй. Мӕ адон дӕр сӕмӕн сты. Адон дӕр сахарный диабет сты, мӕнӕ адон нӕм сты. Адон мӕнӕ эпилептиктӕ сты, адон дӕр диабетиктӕ сты. Шолодейма хъуамӕ льготнитӕ. Льготникам сахарай 47, 43, 46, 46, 47 и джемена кашойстома. А есть еще эпилептики? Есть эпилептик 8. Глазных 12. Глазный там Удунан дӕр ис. Паркинсон та 107 человек. Наком нӕм нӕй мӕнӕн. Заявка нын ис уже дӕт. Пронорон нӕм. Заявка на третий квартал нӕм бавӕрд. Мӕ уӕдмӕ заявка та? Уӕдмӕ джыздӕр тӕсух кӕны. А по времени? Ну, фӕстаг на радтой на один месяц. Не, имеется в виду своевременно раттын байдайынч. Заявка. Заявка мог своевременно. Не, смог да. На заявку они своевременно. По мере поступления. Хирнам хаудун фашухыстан. Нанам Расходник тата. Расходник нам. Знон мӕнӕн носы лӕгыл бирӕ бинтытӕ ӕмӕ сӕм знон фӕзырдтой, знон ӕрбаластон бинтытӕ радтой. Шприцтӕ нӕм уыдон нӕм Системӕтӕ дӕр. Ис нӕм. Системӕтӕ мӕ ном сты. Ис нӕм уыдон. Мӕ нӕлгоймӕгтӕй та куыд ис? Заявка не ошибаю, получаю. Куыд у афтӕ, зӕгъ? Уым афтӕ у. Заявка не ошибаю, фысты. По заявке ши заявление, уыдонӕй стӕртӕ ис. Уый фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта Къуайсайы сабидон ӕмӕ ныхас кодта йӕ сӕргълӕууӕгимӕ. Вряд ли иу афтӕ там предварительно иу семь детей. Сӕ кроваттӕ фылдӕр сты, фӕлӕ на данный момент восемь детей у них. Сабидоны кусджытӕ бахатыдысты Гаглойты Аланмӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн самал кӕной хъазӕнтӕ. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй цы хъӕуы, уыдонӕн арӕзт ӕрцӕуа номхыгъд. Кусӕгон балцы кӕронмӕ паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта Къуайсайы спортивон зал ӕмӕ фембӕлд тренертимӕ. Уыдон бахатыдысты, цӕмӕй цалцӕггонд ӕрцӕуой, цы бӕстыхӕйттӕ сын ис, уыдон, ӕмӕ ма самал кӕной, цы спортивон инвентар сын нӕ фаг кӕны, уыдон дӕр. Борбодарон сӕ бокс дӕр, нӕ тренажертӕ дӕр сты, алимӕ нӕ хом таккӕм схизӕм финамидӕр. Жүйосбин най сел йохгёдидиган лак сорозу знак вайма ордан хошанш барга кума моше ордан фалаин даргӕнӕн Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгады нысан у Къуайсайы цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ алыварсонӕй дӕр ӕххуыс кӕндзӕн проблемон фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Черкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Хъӕууон хӕдзарады министр хыгъд радта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, уый ма радзырдта адӕммӕ ӕмӕ парламентмӕ президент йӕ ныстуаны цы хӕслӕвӕрдтӕ бакодта, уыдон куыд ӕххӕст цӕуынц. Мӕргъиты Алан хыгъд радта адӕммӕ ӕмӕ парламентмӕ президент йе рвыстӕджы цы хӕслӕвӕрдтӕ бакодта, уыдон куыд ӕххӕст цӕуынц, уый фӕдыл. Хъӕууон хӕдзарады фадыджы нывӕзтмӕ гӕсгӕ куысты хатдзӕг хъуамӕ суа экономикӕйы райрӕзт ӕмӕ республикӕйы хӕлцадон ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Сельское хозяйство, безусловно, оно должно занимать одно из ведущих мест в экономике нашей республики. Однако ни для кого не секрет, что ситуация на сегодняшний день в отрасли, она очень непростая. Основными производителями сельхозпродукции у нас являются личные подсобные и крестьянские фермерские хозяйства, продукция которых она реализуется в основном на внутреннем рынке республики. Основная часть потребностей в сельскохозяйственной продукции, она на сегодняшний день завозится из Российской Федерации. Однако мы знаем, и все это знают, что республика обладает необходимым потенциалом. Мӕргъиты Алан ӕрдзырдта рауагъдӕтты комплексы куыст сног кӕныны фӕдыл. Фермертӕ бирӕтӕ ӕмбӕлынц серкӕнгӕ тыллӕг хъахъхъӕд кӕм цӕуа, уыцы бынӕттӕ сын кӕй нӕй, ахӕм проблемӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕ кусы мӕнӕу ӕвӕрыны ӕмӕ ссыны куыстуат. Мӕргъиты Алан ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, паддзахадон унитарон куыстуатӕн паддзахады раз хӕс ис 2 милуан сомы. В республике нет перерабатывающих производств. Это крайне важно. Перерабатывающие производства крайне важны. Необходимо создавать возможности для сбыта производимой нашими сельхозтоваропроизводителями продукции. На сегодняшний день у многих сельхозтоваропроизводителей есть урожай прошлого года, довольно-таки большие объемы, которые они не могут реализовать. Министерство вело работу по освобождению ГУПа от этой задолженности, по ее частичному списанию. Сегодня можно сказать, что практически вся задолженность, она, ГУП от нее избавился, за исключением двух моментов, они связаны с выплатой заработной платы тем работникам, которые до этого работали на этом предприятии. Однако сегодня в этом направлении также ведется работа. И мы надеемся, что в ближайшее время этот вопрос тоже будет закрыт. Куырой скусын кӕныны фӕдыл дзургӕйӕ та банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, цӕмӕй куырой ӕмбӕлон уагыл куса, уый тыххӕй хъӕуы бирӕ фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц специалистты ӕрцыдмӕ, уыдон цӕттӕ сты куырой сцалцӕг кӕнынмӕ. Мы прорабатываем вопрос, нашли человека, который обещал нам запустить существующую мельницу немного, скажем так, с наименьшими финансовыми ресурсами и затратами. Да. В течение 2 недель обещал приехать здесь на месте посмотреть, и мы обязательно вас проинформируем и доведем получение. Полученную информацию по результатам его работы. Президент иумӕ дыууӕ хатты нӕ раразмӕ кодта зӕххӕй эффективонӕй пайда кӕныны фӕдыл фарст дӕр. Зӕххытӕ бирӕ азты лӕвӕрд уыдысты хаццоны, ома арендӕйы, ӕмӕ куыст нӕ цыдысты. Хъӕууон хӕдзарады министрадӕн бахӕсгонд хӕслӕвӕрдтӕй сӕ иу у зӕххы фадгуыты хицӕуттӕй сӕ бакусынмӕ чи нӕ рӕвнӕлдта, уыдон фӕдыл лӕмбынӕг информаци бавдисын. Куыст чи нӕ цӕуы, уыцы зӕххытӕ хъуамӕ ист ӕрцӕуой ӕмӕ сӕ радтой, бакусынмӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарад сӕндидзын кӕнынмӕ цӕттӕ чи сты, уыдонӕн. Если мы вместе проедем и посмотрим, то земли в основном не обрабатываются. Поэтому надо с комитетом госимущества очень серьезно этот вопрос проработать. Те, кто занимаются, те, кто обрабатывают земли, им наоборот будем помогать. Те, кто просто заключил договор в свое время, там 10-15 лет тому назад, не выплачивает арендную плату, не пользуются вот этой землей по назначению, будем или через госимущество, или через суд изымать землю. Сегодня Комитетом госимущества и подведомственной Министерству службы Югосельхознадзор проводится работа по инвентаризации земель сельхозназначения. Значит, они выезжают на места, проверяют целевое использование выданных в аренду земель сельхозназначения. По информации, которая у меня сегодня есть от Комитета госимущества, завершена работа в Цхинвальском и Знаурском районах республики. С завтрашнего дня приступают к работе в Дзауском районе. Ну, соответственно, по завершению в Дзауском перейдут на Ленингорский район. Ахсджиаг у, цӕмӕй фылдӕр кӕна хъӕууон хӕдзарады къабазы кусынмӕ цӕттӕ чи у, уыцы амалиуӕггӕнджыты нымӕц. Уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у паддзахады рдыгӕй уӕлӕмхас ӕххуыс кӕныны мадзӕлтты фарсты фӕдыл бакусын. Надо проработать вопрос еще и в том числе, чтобы стимулировать наших внутренних производителей. Каждая страны пользуются вот этими приграничными возможностями и своими службами, которые регулируют ввоз и вывоз продукции. Имеются в виду и таможенный комитет, и другие фискальные органы, которые у нас задействованы на границе. Мы вас проинформируем о конкретных предложениях по этому вопросу, по каким направлениям мы хотим ввести данный вид господдержки. Но основные мною обозначены – это гранты на поддержку начинающих фермеров и на развитие животноводческих ферм. Махмӕ ис хорз ӕрдзыгъӕд ӕмӕ уавӕртӕ дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ ӕркӕнынӕн, фӕлӕ ма президент йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ бирӕ хатт зынаргъдӕр вӕййынц Уӕрӕсейы стырдӕр горӕттӕй. Необходимо проработать вопрос организации и реализации вот этих тепличных хозяйств. Как показывает практика, это даже вот в Кавказских республиках, это в самые короткие сроки дают очень большой эффект и такой очень серьезный результат. Имеется в виду в плане даже создания рабочих мест, в плане снижения себестоимости, невыпускаемой продовольственной продукции. И самое главное, самое важное, это то, что повышение уровня продовольственной безопасности Республики Южная Осетия. Президент цымыдис кодта льготӕй кредиттӕ дӕттыны фӕлгӕтты хӕс цы проекттӕ цӕуынц, уыдонмӕ. Кредиттӕ сӕйраджыдӕр лӕвӕрд ӕрцӕуынц, хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ чи кӕны, уыдонӕн. Мӕргъиты Алан ӕрдзырдта, ацы фӕдыздӕхӕны конд цы куыст цӕуы, уый фӕдыл дӕр. Наверное, необходимо или согласование, или привлечь специалиста Министерства сельского хозяйства и изначально с самых первых шагов организовать сопровождение реализации вот этих бизнес-проектов. Ӕхсӕг хӕссын байдайы, фӕстаг хатт фенын байдайӕм хевӕрд. Мӕ уый фӕстӕ ӕхсӕг хаста, мӕ саразы, мӕ кусы. Сопровождение. Уый ничего уынын байдайы. Мӕ хъӕуы хӕуыл ахъуыды кӕнын. Ных сарадтам, мӕ фӕдыл нӕ кӕсӕм, мӕ стӕй иу озмӕрдӕгы фӕстӕ базонын байдайӕм. Оказывается, бизнес-проект реализация кӕныны бӕсты балхӕдта йӕхицӕн машинӕ. Кӕмдӕр ӕй ныпырх кодта. Мӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕ хӕсы баззадысты. Безусловно, есть и положительные примеры. Есть хозяйства, которые, их немного, но есть. Могу сказать, что сам был на ферме, фермерское хозяйство КФХ, насколько я помню, Горец называется, это в селе Прис Цхинвальского района. Ребята начали практически с нуля. Кредитные средства получили в размере порядка 5 миллионов рублей, насколько я помню. На сегодняшний день поголовье крупного рогатого скота составляет порядка 25 голов. Начали уже производить сыр. И в ближайших планах у них закупка пастеризатора, необходимого оборудования для того, чтобы уже они могли реализовывать и молоко, и другую продукцию. Стыр ӕххуыс бакӕнын хъӕуы паддзахадон унитарон куыстуат «Ирагропромсервис»-ӕн. Уым ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыд машинӕтӕ ӕмӕ тракторты парк. ГУПом прилагаются все усилия для того, чтобы пока задействовать имеющуюся технику. По поводу обновления парка мы сегодня прорабатываем вопрос приобретения техники по договору лизинга с ОАО «Росагролизинг». Сегодня нами ведутся переговоры. Есть уверенность в том, что благодаря общим усилиям в ближайшее время этот вопрос решится. Квалификацигонд кадртӕ бацӕттӕ кӕнын ноджыдӕр ма иу фӕдыздӕхӕн у хъӕууон хӕдзарады министрады архайды. Уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ бадзырдтой хъӕууон хӕдзарады хаххыл уӕлдӕр профилон ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуыны фӕдыл нысанмӕздӕхт бынӕттӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл. Мӕргъиты Алан куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ бакуыстой хъӕууон хӕдзарады министрады кусджытӕн уӕлӕмхас разӕнгардгӕнӕн фӕрӕзтӕ фидыны фарсты фӕдыл дӕр. Ведется работа и с Минфином, и с правительством. На последнем заседании правительства были установлены и стимулирующие надбавки к окладам работников отрасли сельского хозяйства по разрядам где-то 100%, где-то 70%, где-то 30%. Это нам говорит о том, что руководство прилагает все усилия для того, чтобы увеличивать заработную плату, в частности и работников отрасли сельского хозяйства. Безусловно, мы понимаем, если не будет достойных заработных плат, не будет необходимых условий для работы, туда, на эти специальности, к сожалению, не будут. Кусӕг адӕм бындур сты алы паддзахадӕн дӕр ӕмӕ ахсджиаг у, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа ӕппӕт дӕр ӕмӕ зӕххы куыст уа кадджын. Ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын хъӕуы зӕхкусджытӕн дӕр ӕмӕ фермертӕн дӕр ӕмӕ равдисын хъӕуы фермеры куыст пайда кӕй у, уый, банысан кодта президент. Алыхуызон фӕзуӕтты мах азгай дзырдтам, зӕгъгӕ раразмӕ кӕнын хъӕуы хъӕууон хӕдзарад, фӕлӕ махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы раппӕлӕм нӕ архайды фӕстиуджытӕй. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан ма фембӕлд нысанмӕздӕхт квотатӕм гӕсгӕ Кировы номыл ӕфсӕддон-медицинон академимӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыцы абитуриентты ныййарджытимӕ. Ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын фӕлварӕнты размӕ Хъахъхъӕнынады министрады фехъусын кодтой, квотатӕ сӕм кӕй нӕй, уый фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй зоны проблемӕ ӕмӕ сын радзырдта, кӕй кусынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны къухдариуӕгадимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн абитуриентты ныййарджытӕ радзырдтой, зӕгъгӕ, фӕлварӕнты размӕ сын республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады фехъусын кодтой, уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕдыл нысанмӕздӕхт квотатӕ сӕм кӕй нӕй, уый тыххӕй. Иу къуыри размӕ нӕ хӕйзӕрдтоимӕ, дам, саразут медицинскийтӕ ӕмӕ сӕ аразын кодтой. Бернисӕй изӕрмӕ саразын кодтой сӕ рӕстӕгӕн шрифтхӕмӕ цы сроктӕй медицинскийтӕ. Мӕ сӕ саразыдтой физиологисты экзаментӕ. Мӕ сӕ сарӕзтам. Иу къуыри размӕ. Саразыдтам размӕ загътой, 13 число там пол десятого ссыд оборонамӕ. Медицинский справкӕтӕ саразут, надо мы больше туда. Мӕн ссыдыстӕм, мӕн сразу Иуӕн чи загъта, 12 число. Военкомат. Сарӕзтам медицинский ӕмӕ ссыдыстӕм оборонамӕ. Мӕн оборонӕй загътой лимиттӕ, нӕ хӕдзӕрттӕ машинӕ. Хъахъхъӕнынады министрады хаххыл квотатӕ рахицӕнгонд куы нӕ рцӕуой, уӕд сывӕллӕттӕн сӕ бон ахуырмӕ бацӕуын не суыдзӕн ӕмбӕстагон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм дӕр. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм документтӕм бадӕттыны рӕстӕг фӕцис, банысан кодта ныййарджытӕй сӕ иу. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, зоны проблемӕ ӕмӕ йыл куыст цӕуы. Махырдыгӕй сӕ хъӕуы аразын, уый арызта. Ӕз знон мӕнӕн нӕй зӕгъын, Къоисайы уыдтӕн мӕ Къоисайы дӕр зыдтон академиимӕ. Абон нымӕ ныхассаджы ис академиимӕ вроде бы. Нӕ ныхас кӕрӕдзийыл бадтирӕм кӕддӕрддӕр абаронаимӕ. Нӕуӕгӕй гӕххӕтт афыста. Уыдон сты ацы къуыристы бӕрӕг комӕуа. Фӕлӕ кӕд дӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, иу дадисти лимит. Ӕрымысыд дӕс лимит дӕр. Ну, Розагъӕтмӕ хотя бы ӕвзурсӕг, фӕлӕ уыд иннӕ сывӕллӕттӕн чи ми кӕндзыстӕм. Уымӕй уӕлдай ма президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ноджыдӕр иу проблемӕ у фӕлварӕнтӕ раттын. Иу проблемӕ у уджен уыцы экзаменты хабар, куыд та сӕ сдават кӕнджысты уӕхи хсӕн. Прозрачно. Уымӕ прозрачно ӕмӕ объективно уӕд. Здӕр нӕ виза. Уыцы рӕстӕджы ссорджӕм экзамены здӕр уимӕ сборджынӕн. Сӕгӕйдӕр, сӕмӕй уыд объективно ӕмӕ справедливо сӕ уый. Ныййарджытӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ радтой фарст, зӕгъгӕ, ӕфсӕддон медицинон академимӕ ахуырмӕ бацӕуыны фӕдыл конкурс куы нӕ рацӕуой, уӕд ма Уӕрӕсейы ӕмбӕстагон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм нысанмӕздӕхт бынӕттӕм ахуырмӕ бацӕуын сӕ бон у ӕви нӕ. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуыны фӕдыл документтӕ бадӕттыны рӕстӕг кӕй фӕцис, уый хынцгӕйӕ уыдон бахатыдысты, цӕмӕй сын адарддӕр кӕной Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты химӕисӕн къамисы куыст. Президент сын ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, сараздзӕн ӕппӕтдӕр ацы фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй. Абитуриентты ныййарджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн, сӕ сывӕллӕттӕн сын цы ххуыс кӕны, уый тыххӕй. Махӕн барӕн сымах куыннӕ стыхстаиккат мӕ астӕккаг чусы иу лимит дӕр зын ӕвдайт, иу дӕр. Больничный контроль куыннӕ лӕггад. Уый тыххӕй дӕр бузныг. Уымӕй уӕлдай ма паддзахады сӕргълӕууӕг фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ӕгуыстады ӕмвӕзад фӕныллӕгдӕр кӕныны ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонты куыстӕй сифтонг кӕныны нысанӕн фӕнд кӕнынц нысанмӕздӕхт ахуырады систематизацийы фарсты фӕдыл дӕр бакусын. Сейчас они готовят так называемый государственный заказ специальностей по всем направлениям. В том числе, значит, Министерство обороны йӕхӕдӕг дӕр. Мухо бымайӕттӕн ӕмӕ там артиллеристтӕ ӕрвиты, сӕхицӕн сынӕ фаг кӕны уыдӕтты. Точно афтӕ образование дӕр. Берын ӕз ибон дзырдтон ортӕны низ колледж, нӕ, Шанхайы кӕсис. Уыцы сывӕллӕттӕй чидӕриддӕр ахуыр фӕуайы, уыцы специальность абон сты востребованы. Мӕнӕ нӕхи университет куы сисӕм, уӕдчы экономисттӕ, юристтӕ, психолог, ну, психологтӕ ма гӕнӕн и бахъӕуы, фӕлӕ куыд зоныс, абон нӕм катастрофически не хватает бухгалтеров. Вот мӕнӕ джабах бухгалтер 40 мӕстӕкка кӕнджермӕ куысты бынаты сбадын кӕнджын. Афтӕгон сахуырыстӕм мӕ фылдӕр престижмӕ кӕсын райдыдтам. Мой престижныйдӕр факультет у, ай афтӕ у, мӕ стӕй сомбон куы фӕпроблема вӕййын бойдӕ. Мӕ бухгалтеры йӕ мызд дӕр цъусдӕр нӕу. Машы тӕккӕ уӕхӕдӕгӕй уынут Минздравы уавӕрти. Реаниматологтӕ нӕм нӕй, педиатртӕ нӕм нӕй, анестезиологтӕ нӕм нӕй, ӕмӕ ряд других специальностей. Мах нӕ сывӕллӕтты иуылдӕр саразӕн байдайӕм стоматологтӕ. Мӕстӕй чи магазины кусы, чи уартӕ университеты кусы, куырсӕм байдайын сӕ. Мӕ мах дӕр фӕнды куысты бынӕттӕ сын раттӕм, фӕлӕ форум дӕр, хо хъуыды кӕныс, форум дӕр мӕ ныхас куыд уыди. Ӕриохан специальностыл сӕ сахуыр кӕнут мӕ, ӕрсӕуой мӕ, мӕ бон у куысты бынӕттӕ раттын сывӕллӕттӕн. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Абон хицауады рабадты дзырд цыд нотариалон палатӕ саразыныл, йе скондмӕ бацӕудзысты хисӕрмагонд ӕмӕ паддзахадон нотариустӕ. Мидхъуыддӕгты министр та рабадты хайадисджытӕн бавдыста ӕмбӕстӕгты ӕхсӕнгарзӕй схорзӕхджын кӕныны фӕдыл уагӕвӕрды законопроект. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Юстицийы министр Гаглойты Олег хицауады уӕнгты размӕ рахаста адвокатурӕ ӕмӕ адвокатон архайды фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл закъоны проект. Бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕм гӕсгӕ адвокаттӕн бар нӕ уыдзӕн уыцы иу рӕстӕджы ма паддзахадон службӕйы дӕр кусынӕн. Действующий закон запрещает заниматься иной деятельностью, за исключением творческой, преподавательской и так далее деятельностью. Потому что у нас бывают на практике случаи, когда действующие адвокаты занимают должности на государственной службе. Законы проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдты нысан у цӕрджыты барадон хъахъхъӕнынады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын, банысан кодта юстицийы министр. Нотариаты фӕдыл законы проекты хӕс кӕныны фӕлгӕтты республикӕйы арӕзт ӕрцӕудзӕн нотариалон палатӕ. Уый ӕрбаиу кӕндзӕн. Сӕрмагонд ӕмӕ паддзахадон нотариустӕ. Юстицийы министры раразмӕгонд фӕндтӕ хицауады уӕнгтӕ банымадтой растыл. Мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан та хицауады уӕнгтӕн радзырдта Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты ӕхсӕнгарзтӕ схорзӕхджын кӕныны фӕдыл уагӕвӕрды проектимӕ. Уымӕ гӕсгӕ бӕрӕг цӕуы ӕфсӕддонты ӕмӕ ӕндӕр тыхон структурӕты кусджыты схорзӕхджын кӕныны ӕмӕ ӕхсӕнгӕрзтӕ дӕттыны фонд баххӕст кӕныны нысанӕн ӕхсӕнгӕрзтӕ ӕмӕ сӕм нӕмгуытӕ самал кӕныны, банысангонд ӕхсӕнгӕрзтӕ ӕмӕ нӕмгуыты хынцыны, сӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ райсыны фӕтк. Бӕлвырдгонд ӕрцыд, ӕмбӕстӕгтӕ хорзӕхджын кӕмӕй цӕудзысты, уыцы ӕхсӕнгӕрзты хуызтӕ дӕр, дзырдӕуы мидхъуыддӕгты министры доклады. Хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты, ӕрдзы фыдаудӕнты фӕстиуӕгӕн чи бахъыгдард, уыдонӕн баххуыс кӕныны тыххӕй хицауады фӕсауӕрцон фондӕй фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл финансты министрад цы фӕндон раразмӕ кодта, уымӕ дӕр. Есть, у которых имущество сгорело во время пожара, а остальные в снесло крышу и там пострадали. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады службӕгӕнджытӕн паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы классон цинтӕ раттыны фарст дӕр. Предусматривает присвоение классного чина государственному гражданскому служащему с учетом должности и условий порядка присвоения классных чинов государственной гражданской службы. Хицауады рабадты ма растыл нымад ӕрцыдысты арӕзтады министры хӕдивӕг Тедеты Сосланы ӕмӕ экологион, технологион ӕмӕ арӕзтадон цӕстдарды фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Кокайты Рамазы снысан кӕныны фарст дӕр. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 11. Дзауы районы хур боныгъӕд, бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 10. Къуайсайы дӕр хур боныгъӕд, бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 9. Ленингоры районы хур боныгъӕд, бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 13. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 13. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.